na bodaboda ase stage yetu ya Nyantrako bodaboda stage nana niko tora singi jama gendera tu areteiru amono yo minto kengu bitanga niko toku mwakera mbya mona singi jinga neli akotokoreire twabere ngaki nyinge kurtu akagajire tu kebande kigano mheshimiwa Chacha yagotire goge kugutwasira yagota yagutwasira lakini tukanyoro msamario muya tukamu request otwa wanjire otoretere gaiga twotobekire kebana ono ndekera magendera yake ndrete igana botwareke ndeta segas akeiga abantu bacha bate bange ngendeketa kiri gutenene basigari nabo baretwa lakini bana boda boda bonse members bonse amo nabarayi batenda kabisa bate banga yaya ngashiteri kunyara gutenene oyo cha gutenene yo gabari ngabasigari abo bate banga igo bara above the law njige ntomonye tenga monto yo above the law umusigari garo arenderichi umusigari aro ko enforce richi umusigari tari atumeke chinguru chi aya chakukana intate ko quote statement yako anataka tabanga nimesema etenene na mubolinga umesema ama umetumwa nga nimesema etenene eye minute nga 3 minute muntu onde kwesi na erabye kawanda bwe tomamo ne group y'abantu make banda bakora siasa bachaka kukwana ibintu bitare ngo bareta magana ina ke banda getenene ikonje ke totoko tebaniki ke bandi iki ni kya boda boda to kwanja to tweru nandi twanyoro mheshimiwa oyo gotokonya bami nteke bana no jimna kegwete magaga ari kamera nyege kunyara kumurika ekibandi geite ko kegwete bono twanyoro musamario gotwagachira ntwe tware goteba ngatiga magendera gendere oyore gukona nyana mangana siasa asinara ka kuri to bure muntu randa kwagacho igo twagacha nyanturago igo ntwe ntoko sabangeri nga magendera tigakoreke na mangana siasa koreke na bana siasa gochimoino oyo gweta gukora siasa osiko kora magendera rai ibanda mbire moinari kunari stadium muro je gwete eyende eri abe tuchipira mwinari anda gacha lakini yeke twanyoro mundu twagachi gusika gutake kibanda kuchiro gore testing ero ochimate mbiro agenda abiko yamon nanja sa marieta kwa assistant ye manyira Mr Chief Mosori asa marieta no visio Edson Munari nyari kikokiro kono assistant ye yaito etwara eke sunta kete goja wetera abantu kete bago tomu ngo mwesimi go tumire kurwa bisi ate nie kibanda kwanye kyagachirega ne kibanda eke tutari kura tware kwakira mundu seki kagiye tukura njira ike bana ne gie stage yego konya bananchi weta not boda boda yoka baka bananchi ko kama bale ekara bakuri na chigari bakwenda ase bagusabiri goti bono nare kubori gabuna into bana boda boda ntuntu bwati bitina nonde ne serikali yataka koleta liberera lakini twanyikanya kuno yo mintaru wateba bono ase banda beyond pinto bwate injection yali kwenda irondi banda kitake iro yo tete kuagacha achichaga choro Jackson ya kwenda boduma batikasa mango kajire cyanda go kiboduma ryondonga aga cheke banda nera renga usonde na mubodi kabosi Jackson nero nejipara ekipara bako to bana to kubodi osine banda bwate kubodi ne korumura yo muya utaite gokonya bana inchi beheri yawo yokuru bono intuntu bwati bitina noriyo tagete ntuo mochumbo yo toire taraba mochumbe isa sprint atagete kotokonya otobeke ireke banda tuasabire ibande bya matuko oyo taete koreto obokorekanu bo tukaninga ekebanda nkiagaji otongaina bato njo toreta ama bati toreta tore barori oyo toreta ire otoikirange otobekeire kuna bono ngokwana gamoro chemburango twerere kebande kibatu tebaniri baka bono moroche ketaraera yo bono njirare gusabasa abantu baminto nguto toherere ekebanda kieto kebekwe nguto gendera magendera ito ase stage nande kerendo nande tosakonyora kiarusi rubu bali bare tariberera na buto kuandamana batobekere ntwe bintu byeito unanya ne serikali yero ko senaki ebintu byeto bisiku nande birendwe kurubono baka mangana ayu batete ko korando osipi aere igonjero molembe nasaba assist ye desku kuna biongozi bate kuna nje muonga ni chief asante sana
saya koika to be como tomatereri baka tonyo le bana 9 of them and grow. We need the business to be grow. Yes. Yeah. We need the business to do what? To grow. Kaya ito nga ito chakira kasi wewe tenga omora yetu William Ruto wa teba ngaba sai ba mi to aki con cuere torro o ba chiron egera mo kole biashara to ikere ke wango edigiri eliki kuyupimo bako minyoka ngame wateba ba iko na ba akeija ninyo mwade tingo je mwade na bano musayo amanyi mukati kuruga asa naye tutakikwe na bano mwakole kila nyitu murani ayo obusyo nyugo wateye ndi mwako ngaki da ba watek Tuachane hiyo chuma ikae hivyo, tuweke mabati yetu hivi. Nduriko getiga bwana. Nduriko tiga higo. Wachani. Matoko gete turuete bagalisa, butuza korreche banda gitu. Ani mutango tuneni.